Anjing. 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 Guys, jadi itu ada korban ini. Katanya sih itu teh preman di sini ya guys ya. Suka malakin anak-anak SD sama bocil FF ya guys ya. Anjing. Anjing. Anjing sian. Anjing sian.
Anjing, goblok. Anjing, goblok. Anjing, goblok. Anjing, goblok. Anjing, kok balas yang awas aing goblok? Anjing, kok balas yang awas aing goblok? Tak lama nempel.